Furungam jotono tinaro isang Facebook o phainangkha tani bahimbang sangjora dibo poskai thamjang taklaisini basang 2023 election 48 Karamchara kendro dio mothani ongoi ulta palta candidate dago kintu kwrak eba bezal tongo eba uchit chika mannai tani bahingkai je apni sime toloi hapung hatai kagoi toi matoi sakagoi kosto khai borongno thumoi bakha habrogoi toi phaine borok khai kintu bisini kogni bisini toi khana mani mainai pang eba je kosto khaya waisa pung kosto khaman kare kono ja jonak man kare obokai borok khai manan phaisen kintu ang kono politics ni first second ni borogya person borogya first second person borogya ang kino third person ang sadharon jonogon boronaise oboni bagoi mothana ngo candidate taklai kino sung e wai samayo regional party ni ongoi mothani taklai candidate Advertisement Karamchara je majority borok tong o majority ni borong candidate sung nayo aro phaine olo jeno pungrodi kokore kilo sung basnglio sini je Advertisement Karamchara majority borok no sung nayo obohai tani bai hintei sini je majority borok ni bisingo obohai politics ni obigota borok kore oboya tongo 2-3 জন tongo obohai borok kintu obohai borong boyagoi ar pothe borong no rogo hinte kintu uchit shikka sung maronai tani bagai hinte Karamchara Tipra iro chenpung mannai kero chenpung mannai chenyapung mannai oboni bagai sung ang sare phungsini ang class nisini no pore phungsini no ani bakha nationalist ba jathitawadi kintu tabok i basnglio obohai dori thantanai hinte nung borok mai borok butsunai borok mai obohai borok no maronai sudo taningo pai ang sanane ganang khanani ani subida obohai no wan plai kintu uchit shikha mannai oboni bagai ang chini Advertisement Karamchara ni birasi Karamchara ini 15 di reserve eskepara dumashara te kabangma obohai erene borong ang Facebook ni bisingti ang kobogo jate sung kokbaksa matongnai sung kok thancha jate obohai ke sung uchit shikha rona nangnai ang sudu sakri no wan sugoi angolok ti kongno sakai kongno ti sakai ang sakri mangalak bonchi tongnai hine okongya sung jate sini kongno to aspan mawujinai aro sagalaka obohai ke sung wan sugoi sung manai lainai jate sung i tagwaisa ang sadharon boro ongoi ang request khayo jate ani Facebook no ani kongno thanagoi aro borobo obohai kongno wan sugoi sung but maronai asno kok jotonaro isa ambai